L'éclosion n'aura pas lieu aujourd'hui. Il est trop tôt ou trop tard. Je n'arrive point armée de vérité décisive. Ma conscience n'est pas traversée de fulgurances essentielles. Cependant, en toute sérénité, je pense qu'il serait bon que certaines choses soient dites. Ces choses, je vais les dire et non les crier. Car depuis longtemps, le cri est sorti de ma vie et c'est tellement loin. Je crois en toi, homme, le préjugé de race, comprendre et aimer. L'homme est un oui vibrant aux harmonies cosmiques. L'homme est un oui vibrant aux harmonies cosmiques. L'homme est un oui vibrant. L'homme est un oui vibrant aux harmonies cosmiques. Dans une période où le doute sceptique s'est installé dans le monde, où au dire d'une bande de salauds, il devient difficile, voire il n'est plus possible de discerner le sens du non-sens, il devient ardu de descendre à un niveau où les catégories de sens et de non-sens ne sont pas encore employées. Le noir veut être blanc. Le blanc s'acharne à réaliser une condition d'homme. Nous estimons qu'un individu doit tendre à assumer l'universalisme inhérent à la condition humaine. Nous estimons qu'il y a, par la mise en présence des races blanches et noires, prise en masse d'un complexus psycho-existentiel. En l'analysant, nous visons à sa destruction. Il ne s'agit plus de connaître le monde, mais de le transformer.
L'homme est mouvement vers le monde et vers son semblable. Mouvement d'agressivité qui engendre l'asservissement ou la conquête. Mouvement d'amour, don de soi. Terme de ce qu'il est convenu d'appeler l'orientation éthique. Toute conscience semble pouvoir manifester simultanément ou alternativement ces deux composantes. Je suis noir. Je réalise une fusion totale avec le monde. Une compréhension sympathique de la Terre. Une perte de mon moi au cœur du cosmos.
Et le blanc, quelque intelligent qu'il soit, ne saurait comprendre Armstrong et les chants du Congo. Si je suis noire, ce n'est pas la suite d'une malédiction, mais ayant tendu ma peau, j'ai su capter tous les effluves cosmiques. Je suis véritablement une goutte de soleil sous la terre. Et l'on va et vient dans un corps à corps avec sa noirceur ou avec sa blancheur, en plein drame narcissiste, enfermés chacun dans sa particularité, avec de temps à autre, il est vrai, quelques lueurs, menacées toutefois à leur source. Sale nègre, ou simplement, tiens, un nègre. J'arrivais dans le monde, soucieux de faire lever un sens aux choses. Mon âme pleine du désir d'être à l'origine du monde. Et voici que je me découvrais objet au milieu d'autres objets. Enfermé dans cette objectivité écrasante, j'implorais autrui, son regard libérateur glissant sur mon corps sous d'un nul d'aspérité. Me rend une légèreté que je croyais perdue, et m'absentant du monde, me rend au monde. Mais là-bas, juste en contrepente, je bute et l'autre, par geste, attitude, regard, me fixe. Dans le sens où on fixe une préparation par un colorant. Je m'emportais. J'exigeais une explication, mais rien n'y fit. J'explosais. Voici les menus morceaux par un autre mois réunis. Voici les menus morceaux par un autre mois réunis. Tiens, un nègre. C'était un stimulus extérieur qui me chiquenaudaient en passant. J'esquissais un sourire. Tiens, un nègre. C'était vrai, je m'amusais. Tiens, un nègre. Le cercle peu à peu se resserrait. Je m'amusais ouvertement. Maman, regarde le nègre. J'ai peur. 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 Voilà qu'on se mettait à me craindre. Je voulus m'amuser jusqu'à m'étouffer, mais cela m'était devenu impossible. Je ne pouvais plus car je savais déjà qu'existaient des histoires, des légendes, l'histoire et surtout l'historicité. J'étais tout à la fois responsable de mon corps, responsable de ma race, de mes ancêtres. Je promenais sur moi un regard objectif. Découvris ma noirceur, mes caractères ethniques et me défoncèrent le tympan, l'anthropophagie, l'arriération mentale, le fétichisme, l'état racial, les négriers et surtout, il y a bon banania. Là, incapable d'être dehors avec l'autre, le blanc, qui impitoyable m'emprisonnait. Je me portais loin de mon être là, très loin, me constituant objet, objet, objet. Mon corps me revenait étalé, disjoint, rétamé, tout endeuillé dans ce jour blanc d'hiver. Le nègre est une bête, le nègre est mauvais, le nègre est méchant, le nègre est laid, tiens, un nègre. Le nègre est méchant, le nègre est laid, le nègre est une bête, tiens, un nègre. Il fait froid, le nègre tremble. Le nègre tremble parce qu'il a froid. Le petit garçon tremble parce qu'il pense que le nègre tremble froid. Le petit garçon tremble parce qu'il pense que le nègre tremble de rage.
Le nègre tremble de froid, ce froid qui vous tord les os. Le beau petit garçon tremble parce qu'il croit que le nègre tremble de rage. Le petit garçon blanc se jette dans les bras de sa mère. Maman, le nègre va me manger. Alentour, le blanc. En haut, le ciel s'arrache le nombril. La terre crie sous mes pieds et un champ blanc, blanc, toute cette blancheur me calcine. Je m'assieds au coin du feu et je découvris ma livrée. Je ne l'avais pas vue. Elle est effectivement laide. Je m'arrête, car qui me dira ce qu'est la beauté? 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 Comment, alors que j'oubliais, pardonnais et ne désirais qu'aimer, on me renvoyait mon message en plein visage comme une gifle. Le monde blanc, seul honnête, me refusait toute participation. D'un homme, on exigeait une conduite d'homme. De moi, une conduite d'homme noir, ou du moins, une conduite de nègre. Je hélais le monde et le monde m'amputait de mon enthousiasme. On me demandait de me contenir, de me confiner, de me rétrécir. Comment? Alors que moi, j'avais toutes les raisons de haïr, détester, on me rejetait. Alors que j'aurais dû être suppliée, sollicitée, on me refusait toute reconnaissance. Je décidai, puisqu'il m'était impossible de partir d'un complexe inné, de m'affirmer en tant que noire. Puisque l'autre hésitait à me reconnaître, de me faire connaître. Il ne restait plus qu'une solution, me faire connaître. Sang, naissance, vertige du devenir. Aux trois quarts abîmés dans l'ahurissement du jour, je me sentis rougir de sang. Les artères du monde, bouleversées, arrachées, déracinées, se sont tournées vers moi et elles m'ont fécondé. Sang, tout notre sang ému par le cœur mâle du soleil. L'essence du monde était mon bien. Entre le monde et moi s'établissait un rapport de coexistence. J'avais retrouvé l'un primordial. Mes mains sonores dévoraient la gorge hystérique du monde. Mes mains sonores dévoraient la gorge hystérique du partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif, un homme kafre, un homme hindou de Calcutta,
un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mandingo. Ce qui est à moi, c'est quelques milliers de mortiférés qui tourneront dans la calebasse du Nil. Ce qui est à moi aussi, l'archipel arqué comme le désir inquiet de se nier. On dirait une anxiété maternelle pour protéger la ténuité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ses flancs qui secrètent pour l'Europe la bonne liqueur d'un Gulf Stream. Et l'un des deux versants d'incandescence entre quoi l'équateur funambule vers l'Afrique. Et mon île non clôture, sa claire audace, à l'arrière de cette Polynésie. Devant elle, la Guadeloupe fondue en deux de sa raie dorsale. Et la même misère que nous, Haïti, où la négritude s'est mise debout pour la première fois et dit qu'elle croyait en son humanité. Et la comique petite queue de la Floride, où d'un nègre s'achève la strangulation. Et l'Afrique, gigantesquement chenillant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe, sa nudité où la mort fauche à larges andins. Et je me dis, Bordeaux, et Nantes, et Liverpool, et New York, et San Francisco, pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale, et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel et ma crasse dans le sentiment des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi? Virginie, Tennessee, Georgie, Alabama, putréfaction monstrueuse de révolte inopérante, marée de sang putride, trompette absurdement bouchée, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine.
Merci. Ça va? Ouais. Non. Nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteur à Tombouctou, Askia le Grand étant roi, ni architecte de Diéné, ni Mahdi, ni guerrier. Nous ne nous sentons pas sous les selles, la démangeaison de ceux qui tinrent jadis la lance. Et puisque j'ai juré de ne rien sceller de notre histoire, moi qui n'admire rien d'autre que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, de cireurs de chaussures sans envergure, mettons les choses au mieux d'assez consciencieux sorciers. Et le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la nègrerie, que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux. Et l'on nous marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur les places, et l'aune de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous. Et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négriers, nous, vénérés de calebars, quoi se boucher les oreilles, nous saoulés à crever de roulis, de riz et de brume humée, pardon, tourbillon partenaire. J'entends de la cale monter les malédictions, enchaîner les loquettements des mourants, le bruit d'un quand jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi des lassitudes. Rien ne put nous insurger jamais vers quelque noble aventure désespérée. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par les chancelleries. Je défie le craniomètre, homo sum, etc. Et qui servent et trahissent et meurent. Ainsi soit-il, ainsi soit-il, ainsi soit-il, ainsi soit-il. C'était écrit dans la forme de leur bassin. Ainsi soit-il, ainsi soit-il.